Herhalde geç dönerim deyip çıktım evimden. Evim sözcüklerden kurulu. Bir buzdağı yüzüyor eski dolabımın üstünde. Görünmeyen ufuklar bekliyor banyomda. Telefonumdan koca bir çöl zaman. Masada ekmek, tuz ve su. Bir kadın yaşıyor suyun içinde. Sümbüller açıyor göz bebeklerinden. Elbette bir eritileme kendisi. O da değişiyor sözcükler gibi. Özgür bir biçim. Bir kedi gibi. Yaklaşamıyorum adanın yanına. Herhalde geç dönerim. Hayır, hayır, iş toplantısı değil. Bir kutlama bile değil. Buz trenlerine biniyorum. Floresanlı yeraltı kemerlerinden, gölgeli alanlardan geçiyorum. Bir yumuşak çalar asansörüne biniyorum. Trenlerde menekşe diller, kül rengi dudaklar, gökkuşağı boyunlar, yer altında yeşil ciğerler. Alanda kabarcık bir dil, kabarcık bilgiler püskürten bilgisel bilgiler, sıfatlar, aşağılık dilenci zarflar ve isimler, ezici, boğucu isimler. Benim tek istediğimse bir fiil. Ama hiçbir yerde bulamıyorum onu. Bıktım şu yalnız geçmiş ve gelecek üstüne kurulu toplamdan. Şimdiki zamanı istiyorum ben. Bir kapıyı açmış olman orada bir oda olmasını gerektirmez. Pencerelerin olması, bir iç alanın, insanların yaşayıp ölecekleri bir alanın olacağı anlamına gelmez. Şimdiye kadar birinden çıkıp öbüründen girmek için sayısız kapılar açıp kapadım. Her seferinde kendimi, bunun ötesinde ne olağanüstü bir dünya var diyerek. Ama ne işitiyorum? Öte yandaki cennetten damlayan su sesi, uğuldayan rüzgar, kayalara çarpan dalgalar, soluyan insanlarla hayvanlar ve kan kokusu. Kan. Epeydir neredeyse unutmuştum kanın nasıl koktuğunu. Sessizlik kaplıyor bir çığlığın çevresini, bir iğnenin ucunu. Bana doğru yürürken lastik eldivenlerini giyiyor cerrah. Gözlerimi yumuyorum, yeniden açıyorum. Bir şeyler dökülüyor gözlerimden. Kollar kanatlar gibi iki yanı açık, saçlar dimdik haykırıyor. Işığın anlık boşluklarında karanlıkla karanlığı birleştiren bir şeyler aşağı doğru iniyor. Yavaşça doğruluyorum bir barda oturduğum masadan. Öyle siyasal bir sav sözün ya da dinsel bir inancın çekimiyle değil. İnsan evinin yıkılışını ve dilimin parçalanışını görmek için. Gözlerimi bulmaya çalışmam da zaten yeterince zor. Evim elbette sizin sözcüklerinizden kurulu değil. Benim evim kendi sözcüklerimden kurulu. Kendi sözcüklerimden.